Ahih leh Pasian hoihna, Pasian dikna, Pasian i vangliatna mah gen ding hi hang. Tuni a de kha 8 kha, ni 8, 2026 hi-in ah, Laipian Pasian thu a pian zawh kum 150 bang hong cing hi khin hi. Tua ahih manin ah kum 150 a cin ma, 2023 kum kha 8 kha a de 19 ni pan 2024 kikal hun sung ko nupa i tungtawnin, ko nupa i tungtawnin Pasian i vangliatna hong kilatkhiatna thu a gen nuam i hi hi. Laipian Pasian thu kum 150 bang a cing hi ta in ah, Laipian Pasian thu pen mipi in, mipihte in, mipi in tampi kitel nai het lo in ah, vanglian pen Pasian in ko nupa tungtawn in ah hong kilangkhiasak kik hi. 2023 kha 8 kha 19 ni pan 2024 kikal hun sung tengah ko nupa hong zang kik in, ko nupa hong kilangkhiasak kik hi, Pasian vangliatna hong kilangkhiasak kik hi cih thu a gen nuam hi hang ei. Hi-in ah, a masa in ah ko nupa pen ka kiten uh a kipan in ah Pasian thupha tawh biakna, paina, pawlpi vai tawh kam khat beek ka kinialna uh zang khat zong a om ngei lo. 2023 kha 8 kha 19 ni ma ciangciang pen bangmah buaina a om ngei het lo thu hi-in ah, ka nupa un ah Pasian thu sung mah ah ki-ap tangtang in ah, a masa in gen pak leng, ka lawmnu pen Seven Day pan hi-in ah, ka lawmnu tawh ka kiten uh ciangin ah Laimangpi ahi hong nusia sa Pu Ngin Suan in ah, ka lawmnu Laipian mi suahna, sian suahna, siangtho suahna, taksa pumpi, kha pumpi, vanglian Pasian tungah apna, nang mi nangmah i sa hi, na laibupi sungah hong kiciamteh zo hi, ci-a kohna a nei. Tua mah bangin ah Pasian thupha tawh ko nupa kikal ah buaina nawngkaina om het lo cih thu 2023 ma ciangciang a gen nuam hi hang. Laipian Pasian thu ko nupa tungtawnin ah hong kilangkhiasak kik ahihna thu a gen nuam kik hi hang maw. Hi-in ah masa in ah ka gen nop kik masak khat ah, ko nupa pen ka gengensa mah bangin ah ka neu a kipan a dam lo a zawngkhal ci ziau ni. Kei bang ka sung ka laina in ah ka gen ngei a om bangin ah, ka innkuanpih, ka u ka naute nangawn in ah bangci hiam cih leh, na thadah man hi, ci-in ah hong gennate uh ka ngaihsut kik ciangin ah zong ka khasiat a na suak mahmah khat hi. Kei pen ka neu a kipan gilna laina a om, ka kiteh nu zi ka neih dong. Tua bangmah in ah ka lawmnu zong a neu a kipan dam lo, a dam loh man mah tawh a sang kah kim lai zong sang kah zo lo a sang khawl suak cih bang dan. Ka nupa uh a pen khangluite in ah sialvom le sialvom kingai a cih bang dan khat a, ko nupa pen a dam lo a zawngkhalpi khat a kiteng nupa suak hi ung. Kan hih ci dan a ka nung ngaihsut kik ciangin ah Pasian i hong gawm taktak hi ve e. Sianmang gawmsate kuamah in khen kei hen a cih bang phawk peuhmah ka hi ve. Pasian hong gawm ahih lam, Pasian in pum khat suak un hong cih lam pen phawk sansan. Ko nupa pen neu lai pan a, neu pan kipan ka kiten dong uh zawngkhal, lawmnu bang pen ka kiten zawh uh ciang dong zong hong na hong sa ci mai ni, kiten cil lam. Pasian thupha tawh lawmnu bang pen tuni ciang, ama i neu pianpih i ci diam, ama i nat le satte pen ka kiten zawh uh khatvei deihtakin hong na in, tua khit zawh pen tuni ciangah tua natna tawh zatang, zatui, zaha, zato, tung, ne cih bang kiom het lo ahihna thu Pasian i hong ompihna ko nupa tungtawnin a kilang. Tua ciangin a kei zong lawmnu tawh ka kiten khit a kipan kei sung le lai natnate pen tu ciang dong zong a nungta ding kisa lo phial in ah, Pasian hong ompihna tawh tuni ciang, tuni kha 8 kha a de ni 8 ni in ah hih bang thu ang gen nuam, Pasian hong ompihna, Pasian vangliatna ang gen kik nuam phapha ka hi. Pasian min phat loin ka om thei kei a, Pasian mai en loin ka om thei kei a, Pasian thu tawh loin thu le la ka genkhia nuam kei a, ka ta, ka gamta, ka luhek nuam kei hi. Ka tat, ka hek, ka gen, ka sut ding peuh ah Pasian min a lo tangtang mi khat hi. Tua hi in ah tuni a de ni 8 kha 8, 2026 ni pen tuni ko nupa i kiten ni zong hi lian hi maw, nupa pumkhat ka suah ni uh zong hi lian hi cih. 2003 kum kha 8 kha a de ni 8 ni in ah nupa a na suak hi ung cih tua zong hih mun panin ah ang genkhia nuam ka hi hi. Tua banah a beisa Pasian in ko nupa hong zang, hong teel, hong sawl, ko nupa tung pan hong kilangkhiasak ka cih 2023 a de kha 8 kha ni 19 pan kipanin ah tu kikal ciang kum 3 bang hong cing. Tuni in ah hih Pasian i vangliatnate ang genkhia nuam ka hi hi. A za a ngai kha khempeuh in ah Pasian i hoihna, Pasian i vangliatna mu ngiat in ah keimah le komau tawh kibangin Laipian Pasian ang hong zuan kim ciat un. Laipian Pasian i hoihna tel za ah mu i hih manin ah i zuih, i zun, i puah ding thupi ka sa hi. Khai le kipan pah ning. In ah 2023 kum a de 19 ni in ah lawmnu lam ci ni, ka sung lamte, pu note khat in ah inn thunget lai in ah, tua lai-ah kei hong, ko hong sam in ah, lawmnu mah tawh kikum in ah, lawmnu, Sani ni ka sep kei leh i vekin va pai ni ci in ah, tua leh company panin ah Sani ni ka sep nading thu hong om tak ciangin, kei hong pai thei lo ding, nasem ding ci mawk ahih ciangin ah pai leng puai hong kipia ding ahih manin nopna hi sam ahih ciang, ci in ah tua a puno a pinote mah tawh zong kiho kiko, hong pai man thei kei nung ei, nasem lian nung ei kici in ah. Ahi zong lawmnu in zong mawtaw zong hawl thei ta, ka tanu pen in zong mawtaw hawl thei ta ahih ciangin kei ka hi thei kei zong no teng va pai un ci in ah kisawl. Himah leh innkuan nu kingap lo hi ding cih khat. Tua takteh lawmnu in ah a paipih ding, a ni nga ni nitak ciangin a paipih ding sanggam u le naute nga zon ciangin sanggam u le naute mu in ah Sani ni amah kia va pai ci ni, a tonpih ding teng tawh amah va pai. Tua ni in ah va pai ci ziau ni, ko a dang teng inn ah om kei, nasem naupang teng in ngak, a nu le a lawm teng, sanggam teng a punote kiangah inn thungen a sim a va pai ci ni. A tomin tua zan ka mang ciangin, tua zan ka mang ciangin papi kum 65 kim, kum 70 kim papi khat a ham khat a guak ta ngau min ah, a khep hek lenlen in ah tutphah tungah tu in ah zang tep ziahziah ei ve. Ka an nekna sabuai tungah a khut bang ngam in ah a nong zang tep ziahziah. Tua ciangin ko hih inn, tua putekpa kiangah ko hih inn sungah zatep om lo hi ung. Ka innkuante namsia sa hi. Tu mahmah in paikhia in ka ci ka hi ve. A zakhu in pen inn sung teng zel, hong zel mang maw ka hi ve. A zakhu in ah inn sung teng hong zel mang. Tu mahmah in paikhia in, ka naupangte namsia sa hi. Kei ko inn sungah zatep kuamah om lo hi ung ci in ah tua putekpa ka hawlkhia hi. Tua leh ka hawl, ka mang lamdang sa in ah khanglo vat ka hi ve. Ka khanlawh tak ciangin ah lawmnu kiangah zong gen pah in ah, inn sunga meikhu i cih pen khangluite in ah nupa kalah buaina om thei, meikhu cih pen nu le pa vai-ah bei a liau sum, liauna baina, zumkong mangkong kitun theihna zah dong buaina lianpi nu le pa vai-ah numei bang ahih leh zawlgai in ah thusia piang cihte pawl ahi zong, pasal ahih leh mi khat zawlgai sak in ah thusia piang ci ahi zong, tua bang dana meikhu inn sung khawngah i mang cianga meikhu i cih pen a hoih het lo, nu le pa lam sangah buaina lianpi piang hi cih nopna hi. Lamdang sa in ah Pasian kiangah zong paina ka zangzang a, lamdang sa Pasian thusia lasia tawh kipelhsak o ci tangtang in ah, tua leh a maikal 24 kim pawl maw khat a, a nipi zawh ni li ni ci ni ziau ni. Nipi zawh ni li ni zan lawmnu in a mang tak cianga vantung mite in ah, vantung mite in Sunday tangte gup ngah lo hi hong cih nang hong mang mat, tua tak cianga a Sabbath, a seven day up cih taka hong um lian e. Tua tak cianga buaina hong kipan, Topa hong kikhawm dinga pai, kikhawm kei in ci, kikho kei ci mai ni. Pasian in hoihsa diksa pha hong sa leh kei zong Pasian in ka lungsim hong lawng ding hi, innkuan in hong lawng ding hi, tang paikhiat kei in, pai kei in, kikhawm kei in ci-a mah ka khoh hi na. Tua pen ka hi ci ngaihsut kik tak cianga tua kei i manga putek zatep pa pen ka lawmnu a dinga ama mang tak cianga vantung mi a na kihil hong suak. Tua danin ken ka mang uh ka etkak tak cianga tua bang dana kei manga putek zatep pa hong bawlsia nuam dawimangpa ci ziau ni. Tua dawimangpa pen ka lawmnu i mang tungtawna vantung mi a na kilang cih dana a na la hing. Tua hun pan kipan buaina hong piangto in ah, buaina bel a tuamtuam ci ni, thu le lai zong, gamtat, kampau, sep le bawl ahi zong buaina tampi piang ci ni, tuate gento deudau kei ni, tam lua ahih ciang. Mate, tuate gento deudau nawn kei ni na. Tua teng bangah hong hi, hi na. Tua tak cianga ka nupa mahmah bangma paina zang, ken tapa man nuai-ah paina ka innkuan ua zang. Naupang teng tawh paina ka zat cianga lawmnu in ah an huanna ahih kei leh an nekna ahih kei leh lupna khan cih bangah paina ka zat sima lawmnu in tua bangah paina zang in ah thu na ngen in ah ka nupa ua paina zat a kituh a kidem hi lian ta kai ve ua, Pasian vangliatna mu nuam lua hi lian ta kai ci aw, kidem ci mai ni. Paina ka zat sima lawmnu in hong zang lianlian e. Hong dem simsim cih nopna tawh kibang maw. Paina ka zat lian naupang teng tawh innkuan a paina zang ni pai vo ka cih lian le lawmnu pen an huanna ahih kei leh sabu, an nekna sabuai, an nekna sabuai ahih kei leh lupna khan paina ka zat sima lawmnu zong a paina na zang lianlian. In ah tua hun sung bang pen a cekmah hun a Topa aw, Jesu aw, a cih ngei nawn het loh pen tua hun sung teng Topa Jesu aw, kei lamah hong pangin na hoihna hong kilangkhiasak in cih dan ahi zong, khitui luang lianga ka nupa ua paina zang a Pasian min a lo ciatciat tek hi um. Tua hi in ah, tua hi in ah paina zang in ah kap kawm ziahziah. Ka lawmnu zong kap, kei zong kap. Nupa piang innkuan a om, kikhen kikakna buaina i ngaihsut tampi tak hong om ta e maw. I koh ding dang thei nawn lo i cia Pasian ah tungah koh cih taka ko in kap kawma ko ngekngek hi. Lawmnu kam Pasian tungah a koh kammal bang pen tu dong mangngilh thei lo kei. Pasian aw, koi zaw man zaw hiam cih hong kitelkhiasak in. Pasian aw, na lampi koi man zaw hiam cih hong kitelkhiasak in. Pasian aw, na lampi koi man zaw hiam cih hong kitelkhiasak in, ci a paina zanga a kap ngeungeu, Topa Jesu muang min bela a kap ngeungeu ka lawmnu. Kei pen tapa kamsangpipa, laipianpa Vanglian, Pasian min bela kei a kap ngeungeu ci hi na, tua banga paina zat cianga hih bang dana kidem ci mai ziau ni. Hih bang dana ka om uh cianga pen ka lungsimah bang hong suak hiam cih leh, laipianpa le dawite kum 8 sung a kidem tawh kituaksa lua mahmah ka hi ve. Laipianpa le dawite kum 8 sung a kidemna, Vanglian Pasian in ah laipianpa tungah bang na gen hiam cih leh, miksi tho vai zehna tangin ci lian ahih cianga sagawh ding cih khawng ahi zong, gamtat siat ding, kampau siat ding cih khawng na tang sitset, kum 8 sung a na tan tak cianga dawite zawhna na pia. Dawite zawhna na pia ka cih cianga laipianpa in ah dawite zo ka cih nopna maw, dawite kizo. Tua ahih cianga Vanglian pen Pasian in ah laipian Pasian i hoihna le dawite koi Vanglian zaw cih pen laipianpa Pau Cin Hau tungah dawite tawh na kidemsak. Dawite le laipianpa a kidemna tungtawnin laipianpa in zehna tangin Pasian thu na mang ahih manin Pasian in ah laipianpa tungah ei vantung mite in mihing ganhing that lo i hi hang, dawite in hih kiciam hun sungah mihing tampi hong that hi. Tu-in dawite zu le sa na piakna uh na pia nawn kei unla na hawlkhia ding uh hi, ci ngiat. Tua hun pan kipanin ah laipiante in ah dawite kihawlkhia zo hi. Dawite deih bangin kibawk bawl thei hi. Vantungmi vantung galkapte min loin, Vanglian Pasian min loin, vantungmi vantung galkapte hong hencipsak un, hong gakcipsak un, hong thahsak un, hong hawlkhiatsak un, ci-in ah Pasian min bela dawite kizo hi cih pen pusa an dawi a lian pen pusa pan kipan a neu pen dong ka phiat hi. Nam 60 le nam giat, dawi biakna nam 60 le nam giat laipianpa in a na zo khin. Tua hi, tua mah banga Pasian in ah laipianpa tungah ama i vangliatna laipianpa tungah hong kilangkhiasak, dawi tanglai hun peka dawite vanglian maw, dawite vanglian banga kici in ah Pasian hoihna a kilat tak cianga dawite nong sim mong bawlsia den ahih manin ah Vanglian pen Pasian in ah ei lamah hong pangin ah dawite kihawlkhia. Pasian lamkhak dawimangpa i cihcih maw, Pasian lamkhak dawimangpa, leitung nuntakna, mihingte nuntakna hi leh nupa ki-it kilemkim lai, innkuan ki-it kilemkim lai, khua le tui ki-it kilemkim lai, beh le phung ki-it kilemkim lai, minam khat ki-it kilemkim lai, a kilem a ki-it a manpha thu siangtho tawh a nungta mi khempeuh pen a bawlsia nuam dawimangpa sawltakte hi cih pen kitel. Tua ahih manin ah thusia la sia hong pia thei, thu nawngkai la nawngkai hong pia thei, hong kikhensak thei, hong kikaksak thei pen dawite hi, dawi vangliatna, dawimangpa nasepna hi cih pen teltakin kimu thei. Tua banah Laipian Pasian thu a than a khanna dingin ah, Laipian Pasian thu a manphatna hih tungtawnin ah hong kimu khin ci ni ei. Laipian Pasian thu a hoih nading, a dik nading, a phat nading, dawimangpa tawh kidemna tungtawnin ah Laipianpa in zawhna na ngah. Tua mah bangin kei le ka lawmnu pen Laipian Pasian thu le Khristian thu kidemna tungtawnin ah Laipian Pasian thu in zo hi, Laipian Pasian vangliatna in zo hi, cih a gen nuam ka hi. Jesu Khristiante vangliatna le Laipian Pasiante i vangliatna koi zaw vanglian zaw hiam cih a gen nuam i hi hi. Tua huna ka kidemna uh pen dena ka cih dana, tua hun suk ka lawmnu bang pen tua vantungmite in ah, Sunday tangte gup ngah lo hi a cih a kipan pen Tena ka cih bang dana gamtat kampau luhek sep le bawl dante bel tampi gen dah ni ina, tuate gen leng sau lua ina, cikmah huna a pau ngei loh, cikmah huna gamtat ngei loh, cikmah huna a sep ngei loh cih bang khawng a tuamtuam ahi lo lo tampi a ong om ci ziau ni maw. Innkuan nu pen tua banga ong om ina, tua bang dana ong om toto na khat tuate sawt lo khat tak cianga ka mang khat, ka mang tak, ka mang ina, na lukhung nuai-ah, na lukham nuai-ah Lai Siangtho bu koih lecin dam ding hi teh ong ci hi ci. Vantung mite in lawmnu na sawl leuleu dan ahi ve. Na lukham nuai-ah Lai Siangtho bu na koih lecin dam ding hi teh ong ci ci. Ong gen, ong gen tak cianga nang zato pai lecin zong, appointment pai lecin zong, siavuan doctor ten zatui ne ding zatang khawng ong pia leh ka natna om kei na ci hi lo maw? Ka natna om lopi zatui ong mawk nek saksak, ong sisak nuam uh hinteh khawng zong na ci ngei hi lo maw? Nang natna nei lo bang cia tua na mang cianga tua dana ong om zel a ia kici pian simsim ina. Tua le a lukham nuai a Lai Siangtho bu a koih a kipan pen ka tanu Muangsan pen tua hun laitak kum 2 kum 3 kim ci ni kum hi ina. A mang tak cianga dawi ka mu ci den kei maw kai ve. Dawi ka mu ci den kei, kei second shift ka sep laitak hi ina, OT khawng sem leng nai 1 le lang nai 2 khawnga ina kitung ci mai ni, nai 3 khuim khawnga kei ihmu den. Ka tun kuan, ka ihmut kuan ta cianga pen ka tanu Muangsan pen ong khang lo den ina, pa ken dawi mu, pa ken dawi mu ci den kei. Tua le khat vei ka lunghimawh lo mahmah tai cianga hih lawmnu Lai Siangtho bu hang hi ding hi ci ngaihsun. Kei zong vai ka tun tak cianga paina zang ken bel hih tuisiang nambat lina kum khen cianga i dawn tuisiangte bel ken kem den e. Siampite tawh kiomkhawm lo aih teh ci-in ah ken kem den, Pasian ka muanna mah hanga tuisiang pen, tuisiang vangliatna pen tel lo mahmah ka hih cianga laipi, i tuisiang le i laipi pen a vangliatna tel lo mahmah ka hih cianga laipi tawh kipelh sawm ngiat lo, tuisiang tawh kipelh sawm ngiat lo pa hi den ka hi ve. Tua i cih tua mah banga Pasian ka muan zah mah bangin ah Muangsan pen a mang tak cianga dawi mu hi den kei ciang, kei zong paina zang ki-ap, paina zang, Pasian aw, hih na tanu Muangsan in ka mangin dawi mu ing ci den ahih manin bang thu, bang hang hiam ka cih ka thei kei hi. Ka lawmnu in hih Lai Siangtho tungah a Bible uh ah Pa Pasian hih a Bible uh a lukham nuai a koih hi. Nangma i deihna Bible, nangma i thu Lai Siangtho, nangma i deihna, nangma i thu siangtho ahih leh gualzawhna ngahsak inla, nangma deih loh Lai Siangtho, nangma zat loh Holy Bible ahih leh tu le tu in hong kilangkhiasak in ci-in ah tuisiang theh in, tuisiang a Lai Siangtho bu tungah ka tak tak cianga, ka tat tak cianga, tua nizana kipan pen kan tanu Muangsan in dawite ka mu hi, kam khat beek kong ci nawn lo hi. Pasian minthang ta hen, Pasian minthang ta hen, Pasian minthang ta hen. Hong kilang pah ziau maw, hong kilang pah ziau. Tua ih cianga hih Lai Siangtho, hih Lai Siangtho bu i cih leh Khristian biakna i cih in pen ko a dinga, ko nupa a dinga, ko innkuan a dinga thusia a hong pia, lasia a hong pia, hong khen hong kak nuam, hong bawlsia nuam Holy Bible hi. Hong bawlsia nuam, hong susia nuam, hong khen hong kak nuam, ka masuan uh lam hong khak nuam Khristian biakna, Khristian upna hi cih pen teltaka ka na thei ta hi. Teltaka ka na thei ta hi. Tua cianga tua hun sung teng mah ah ka ihmut tak ciangah hong kimeng. Hong kimeng inah ka et leh ka lawmnu na hi mawk. A bang cia nang lah na hi mawk a, hong khah ve ka cih leh hong khah vet lo inah deihtaka hong nen cipin hak lela, a mit gausak lela deihtaka hong nen, hong net cip beh mawk ahi ve. Cih bang dan. Tuate khatvei mang, hong kimeng leuleu. Pasal khat pen kongpi pana thakhat thuak a kianga hong tung inah deihtaka hong mek cip, hong nen cip. A lai hong hon, hong hon ve, hong hon ve, hong hon ve ka cih leh ka lawmnu hong tai, hong tai saisai inah hong hon ding ka sak leh a tuapa hong huh zaw mawk e. A tuapa tawh hong nen cip mawk. A bang ciang huh in hong hon in ci a, hong nen cip zawzen nei a ci ing e. Tua ka mang ka khanlawh ciangah tua hong mengte ka ngaihsut tak ciangah, aw, lawmnu in a kipawlpih, kikoppih nei a hong bawlsia nuam, hong gakcip nuam ahi ve maw cih pen thei ta kai ve. Tua ahih ciangah Pasian kiangah paina zang pah. Pasian aw, na tanu Cin San Nuam, nangma mi suak khin zo hi. Na laibupi sungah nong ciapteh khitsaksa hi. Na hin lo tui, na dam lo tui a ne a dawnsa hi. Pa Pasian aw, dawimangpa tawh hong kipelhsak in, dawimangpa sawltakte tawh hong kipelhkhiasak in, migilote tawh hong kipelhkhiasak in, nupa kal, innkuan kal a buaisak thei dawimangpa vangliatna, kha gilote nasepna, melsela hong lut hong tum nuam khempeuh tawh hong kipelhkhiasak in, ci-in ah paina ka na zang tangtang hi. Ka lawmnu mahmah zong Pasian aw, nangma khut sungah hong tungsak ngiat in, dawimangpa gakcip, dawimangpa humcip, dawimangpa sawltakte tawh kipawlna, kikopna sung panin ah hong hotkhiatsak, hong gupkhiatsak, hong tatkhiatsak ngiat in, nangma lamah, nangma hoihna, nangma dikna, nangma vangliatna hong musak ngiat in, ci-in ah paina ka na zang tawntung. Tua mah bangin ah Pasian in gualzawhna hong pia in ah, ei lamah Laipian Pasian thu, i Pasian kammal mahmah sungah zong bang na ci hiam cih leh, kei in vanglian pen Pasian ka hi hi, ci ngiat ahih ciangah mate. Kei in kicinna ka hi hi, vanglian pen Pasian ka hi hi, ci ngiat ahih manin ah, dawite hong simmawhnate dawite kihawlkhia zo a, mi gilo sa gilote hong simmawh hong bawlsiatnate kihawlkhia zo a, mate, gualzawhna, vangliatna, Pasian min bel a, Pasian ang i zuat leh dawimangpa vangliatna, kha gilote nasepna, mi gilo sa gilote nasepna namcin tawh a kipelhkhiate hi hang cih tua hong gen nuam sawnsawn ka hi hi. Tua ahih manin ah, hih tua tak ciangah Mexican na ka om hun sung uh ahih ciangah Mexican pan i dan tawh piang kei in ah, bangbang hi leh Iowa ka tun cilna uh hi a, Iowa ka tunna uh panin ah, Chicago pen piang ding a ka khensatsa hi napi in, tua kawmkal ah, aw, u le naute omna Mexican ahih ciang tua lai mah kipai lehang u le nau kizopna nuam tuam ding cih tawh ka va pai a. Tua hun sung, tua Mexican hun sung thu a gen hi ve maw. Mexican ka om hun sung uh pen 2018 kum kha 3 kha pan a, 2024 kha 6 kha ciang a va om phei suak kai ve maw. Hi in ah tua panin ah hiah Chicago ah na piang phei kik, na piang phei hi ung. Ka gen nopna in ah hih Laipian Pasian thu sungah u le nau in a masa hi kei a, Pasian a masa hi zaw hi a cih Pasian kammal pen thupi ka sa mahmah. Ka u ka nau tawh omkhawm leng nuam sa ding ci-a ka va pai pen ka u ka nau tawh kam cianga buaina tampi a tuamtuam zong hong piang ci mai ni, kuama en khol lohna tampi piang ci mai ni. Cih bang dan hi na, tua ka gen teng bang tua zong tua bang dan hi ci gen suk pak mai leng a ua tengah zolna khemna tampi tak tuak e maw, a biakna hita leh, a biakna a paina pawlpi lam pan hita leh, lawm le gual rung pan hita leh, bangci dia tuamtuam tampi piang ci ni. Tua teng in, tua tak ciangah hih lai-ah Chicago ah na piang phei 2024 kha 6 kha a hiah Chicago ah na piang phei hi ung. Tua ka piat phei tak uh cianga hiah Pa Khai, Pau Khaite kiangah ko kitun den inah tua hun, tua lai-ah kha khat cip sitset pen a na om. Tua mun paninah apartment ah a na om hi ung. Tua inah ka kituah phei tak ciang uh a ka lawmnu i Vante ah ci ni, ama i Holy Bible, a Lai Siangthote le a pawlpi sung pan uh a a lai tho, a laibu tuamtuamte ci ni, bu li maw, bu nga maw, bu thum maw, bu li maw, khat hi bu li kim ci ni, tua teng om phitphet, saphuk lai tawh hong hen sitsetsa om. Tua pen nik nin puan nin teng sawp ni e cia ka pai cianga tua puan sawpna sai-ah mawtaw tungah tua Holy Bible teng amau i Seven Day i thu, amau pawlpi sung pan a laibu thohte uh i ci dia, a laibu neihte uh ci ni, bu li khawng tun sitsetsa om mi, tua teng pen ken tua puan sawpna ah ninbungpi om, tua ninbungpi sungah pai ding hita. Ka pai ding tak cianga bang Pasian ko inah, Pasian aw, nangma vangliatna hong kilangkhiasak in. Tua tun hih Khristian laibu thute pai ding ka hih manin, Pasian nangma deih, nangma thu hi a, hih ka paihna tungtawnin khial nong sak leh khialhna mawhna keima tungah hong tusak ngiat inla, ka zi ka tate tungah, ka u ka naute tungah, ka nu ka pate tungah tusak kei in. Ka mawhna keimah tungah hong tusak in, ka hoihna keima tungah hong kilangkhiasak in cih banga, ka hoihna le ka siatna keima tungah hong kilangkhiasak in, keimah hong zang in cih a, paina zanga tua a Holy Bible, a Lai Siangtho bupi a thak sitset khat le a laibu tuamtuamte pawlkhat pen tua sungah na pai ngiat kai ve. Tua inah hih Holy Bible in, hih Lai Siangtho, hih Khristian biakna in, hih Khristian pawlpi in ko a dinga a manna zang khat zong om lo hi, kimanna om lo hi. Ko innkuan, ko nupa hong susia nuam, hong bawlsia nuam, hong khen hong kak nuam, thusia lasia hong piangsak hih Lai Siangtho hi, hih Khristian biakna hi cinah ka na khe ngiat hi. Tuan hun 2024 kum a ka khiat ka paih hinah, tuni inah 2026 kum kha 8 kha a deni 8 ka kiten ni uh. Kum 23 nah hih bang daninah ko nupa tungtawna Pasian vangliatna a kilatkhiatna, Khristiante upna vanglian zaw maw, Laipiante i upna vanglian zaw cih pen teltaka a hong gen phapha nuam ka hi hi. Tua hi cianginah hih teng hong gen leng zong tampi tak kicing, tampi tak etkak theih dingin om cih en ziau ni maw. Tua hi maninah a za a ngai, a mu a thei a tel khempeuh inah Laipian Pasian thu sungah hong lut un. Komau tawh kibanginah Laipian Pasian hoihna, Pasian min belin, Pasian angzuanin, Pasian gamnuam siangsawn mun a luah a ngak dingte hi ngiat ni cinah hih lai mun panah kong zawn hi. Tua hinah Pasian i hoihnate pen ei tungah a beisa hun a ka gensa ngei mah banginah, dena ka hun ka gen mah banginah Laipian Pasian thu kum 150 bang cingta. I Zomi sungah nial cihtaka kinial, Pasian hong piak thu siangtho zuih ding, Pasian hong piak laite ahi zong i Zo tual laite mahmah cih bang dongah mataw kizopna dongah Laipian Pasian thu pen a khaktan nuam tampi tak om inah, a hoihna a dikna kitel thei het lo in ah, tua kawmkal ah ko nupa tungtawn in ah Pasian in hong kilangkhiasak hi. Khirisian vanglian zaw hiam, Laipian vanglian zaw hiam cih pen, Khirisian hoih zaw hiam, Laipian hoih zaw hiam cih pen ko nupa kikal ah hong kilang mahmah hi cih pen tua hong gen nuam ing. Tua hun sung mah in ah mang khat ah Pasian in ah hong mukhiasak in ah, ka lasak ding, kei mahmah i lasak ding pen mi in hong en ngeingai in ah, kei mipi mai-ah a ding khat hi in ah, mi in hong en ngeingai in ah, tua lai-ah ka kam sung pan la khat sa kha ziau mawk in ah, tua ka lasak khak pen in ah bang hiam cih leh, Laipianpa la LP 69 na hong sa ning mawng. Zin leng nan le phung teng nan aw, a kopin puan bang thuang e. Sianmang hawm siam lunglelh pal bang nang ing e, zangzum tual ah thang ing e. Khat veng sa lai ning. Zin leng nan le phung teng nan aw, a kopin puan bang thuang e. Sianmang hawm siam lunglelh pal bang nang ing e, zangzum tual ah thang ing e. Ci-in ah, Pasian in la tawh ka masuan ka nuntakna hong mukhiasak. Hih hun sunga pen leitung bup ah a na thang mahmah ka na hi maw. Sianmang hawm siam lunglelh pal bang nang ing e, zangzum tual ah thang ing. 2023 kum pan 2024 kikal hun sung teng pen leitung bup ah a minthang pa ka hi hi. Bang hang hiam cih leh ka nupa kal sung uah hih Khristian upna, Seven Day upna, Khristian upna le Laipian Pasian thu upna hangin leitung mun khempeuh zel hi. Tua ahih manin ah tuni in ah hih lai hih thute teltak le kician takin a hong genkhia ka hi hi. A beisa hunin tua July kha ni 3 ni 4 ni hun sunga ULPP khawmpi Tulsa ka gen a kammal om mah bangin ka zuau phuak ding nong sak khak uh ahih leh, Pa Mang zuau phuak thei ve aw cih khawnga nong upmawh khak mawkmawk uh leh, ka zi ka tate zong dam lai-a, ka tate zong teltakin kidong thei hi. Ka innkuan nun, ka nupa uh a, Khristian upna le Laipian Pasian upna thu luanzia le ka nupa uh a ka tuahzia uh hih thute ang gen nuam phapha ka hi hi. Tua ahih manin ah Pasian i vangliatna pen ko nupa tungtawn in ah hong kilang mahmah ahih manin hihte a za ngai khempeuh in ah khingkhai ngaihsiam a, Pasian thu in bang hi ahi hiam cih pen, Laipian Pasian thu le Khristiante i upna thu pen nong kantel ding uh a, Pasian vangliatna, Pasian angsung nong zuat kimciat ding uh a deih i hi hi. Hih bang hun sung ka tuah laitakun ka innkuan sung uah, ka nupa kal sung uah khitui naptui luanna tampi piang a, cihmawhna gentheihna tampi hong piang man hi. Tua hun sunga zong na zong sem lo in ah ka nasep loh zong a kum khat phial bang hong cing phial hi mai hi. Cih bang dan hi in ah buaina, haksatna, gentheihna, liangvaihna tampi hong piang in ah khitui naptui tampi luang hi ung. Himah taleh Pasian in ah a tate hong guaksuaksak lo in ah ama hoihna, ama dikna, ama vangliatna, Pasian vangliatna a kilatkhiat nadingin ah ka nupa un hong zang a, tua khitui naptui tawh ka omna lai un, sinkham lungkhamin ka om lai un, gilkial dangtakin ka om lai un ah, lungleng khuangai-in ka om laitakun i lungsimte a bei zah a dong ding, a si a mang zah a dong ding zong in ah kiom. Hi mah taleh Pasian in ah ama vangliatna kilatkhiatna dingah ko nupa hong zang in ah tuni in ah ka innkuan sung nuntakna uh Pasian in hong lawng in ah, Pasian in hong cing in ah, Pasian hong kem in ah, tuni ciang dong in ah tua ni hun, tua thubeisa, gentheih liangvaihna, buaina hun sungteng hong kantan tosak zo in ah tuni in ah, tuni ciangah 2025 kum pan kipan in ah tua ciangciangah nupa in ah, innkuan in ah Pasian min phat khawm diamdiam in ah, Pasian late sa khawm diamdiam in ah, hawsuk hawtohnate khempeuh ah khut khat tawi khe khat khai banga lungnuam sinnuam takin ah a kalsuan diamdiam thei ka hi uh a, tua hun sungin, ka tuah laitak hun sungun khitui naptui tawh om in, sinkham lungkham in ka om uh hangin tuni in ah nuih maitai tak le sinnuam lungnuam in ah Pasian in hong zang ta hi cih, haksatna i tuah ciang lungnem thanem pah kei ni in ah, ei Pasian angzuan tantan in hi lehang Pasian in gualzawhna, sinnop lungnopna, gualzawh vangliatna, minthan vangliatna, Pasian vangliatna hong kilangkhia to saksak hi cih pen a gen nuam i hi hi. Tua banah tua hun sung teng mah in ah, 2024 kum hun sung mah in ah Pasian in la tawh hong hilh in ah, tua ka lasak ding un ah mipi tampi tak tu nungin Tulsa ah ka hun zatin zong na gen ing in ah, ka nuai uh ah ko pen lampi ziakpi tungah tu liliai in ah, ka nuai uh ah, ka nuai uh pi tampi bang, pi za bang sang mai inteh. A sanna ka nuai pekpek uh ah ci mai ziau ni. Mi tualpi dim khat ah mi a dim a om mihmih. Tua lai ah, tua laitak a ka lasak ding uh hong ki-en, hong kito et zihziah, hong vandak sa hong ki-en zihziah. Tua lai ah ka innkuan uh ah ka lasak uh in bang hiam cih leh hong sa ni ngei maw. Vannuai mi aw, Sian gimnamna hong hei aw, Gilbual khuan na zak leh i zuih i san ding thupha na kin lungngai aw. Sawn le von ah nunnop sanna ka pai Sian Mang bek hi e. Nipi suak, khapi suak bang lunglai vak e i pai Sian sung aw. Na hun om lai sang ve aw, mailam piang ding mel thei lo, tu mama in sang aw, Sian sin thu sangin zui ni, namdang ta sang gui cing zaw, nunnop dong kihong ding aw Zogam aw. Cih tua laitak a, tu-in tua hun sunga ka nupa uh a, hih banga ka tuah hun sunga Pasian vangliatna kilang mahmah khin zo ahih tak cianga, leitung kiu li ah Zomi om khempeuh in hong thei mahmah ding na hih ciang uh a, mate, hih bangin ah Pasian in ah hong kilangkhiasak in ah, tua ko i nupa kal tungtawna Pasian vangliatna kilang mahmah khin zo ahih manin ah, hih la sungah vannuai mi aw, Sian gimnamna hong hei un, Pasian lamah hong kihei un. Gilbual khuan na zak leh, akkhuang banga thuging laging zak leh, i zuih ding i san ding thupha na kin lungngai aw maw. I zuih ding i san ding na lungngai un. Sawn le von ah nunnop sanna, sawn le von ah khang sawnsawn dongah nunnop sanna ding hi cihna hi. nipi suak khapi suak bang hi. I lungsim i ngaihsut, i taksa i sep i bawl, i taksa i kha tha lungvak hi. Pasian sungah a hun om lai sang ta peuh un. Mailam piang ding thu thei kei uh teh, tu mahmah in sang un. Siansin thu sangin zui ni. Namdang ta sang, vui cing zaw, gui cing zaw, pi cing zaw, tang cing zaw, zuihtak cing zaw hi. Tu mahmah in Pasian ang hong zuan un, tu mahmah in Pasian thu hong zui un, cihna hi na. Kei ko mau tawh kibangin Laipian Pasian thu hong zui khawm ni. Pasian gam nuam Siangsawn mun thuap 30na i luahna ding, i ngahna ding Laipianpa in dawngkong a va hong khin zo hi. Laipianpa in a muh tung vantung Pasian gam nuam a lut tung tungin ah leitung mi a tung kuamah khat beek a om nai kei hi, na ci hi. Tua ahih manin ah i tunna ding vantung Pasian gam nuam thuap 30na Siangsawn mun Laipian Pasian thuzuite tunna ding hi cih pen teltakin kimu hi. Tua ahih manin ah leitung panin ah Laipianpa a kahtohna vantung a thuap a thuap tuamtuamte minam tampi a om ka mu hi, ci ahi ve. Tua ahih cianga tua vantung a kahtohna a thuap tuamtuamte ah nitang khuavak banga a vak om lo, khuamial a a omna mun a thuap a thuapin om hi. Laipian Pasian thu siangtho zuihna sungah Pasian gam nuam, Pasian thu a om mah banga ka gam nuam Siangsawn mun mate. Tua ahih manin ah Pasian gam nuam Siangsawn mun, tawntung nopsakna gam nuam i ngah nop, i luah nop, i tun nop le Laipian Pasian thu hong kan un. Ko mau tawh kibangin Laipian Pasian thu sungah nungta khawm ni, Pasian thu zui khawm ni cih hong zawn hi ngei hi mun panin ah. Laipian Pasian thu tawh i nuntak kei a, Laipian Pasian thu, vanglian pen Pasian i up i muan i belh kei leh leitung sia mahmah, tu-in mita muh khuata lawn, mun khempeuh ah, mun tuamtuam ah dawi vangliatna kilang mahmah ta maw. Mun khat peuh ah bangci ding ia, kisawh kha, kineh kha ahi zonga dawi mangpa vangliatna tawh dawi aitawi, bum aitawi na tampi piangin ah, mi tuk ziahziah ahi zongin, mi ki-it ziahziah ahi zongin, mi kingai ziahziah ahi zongin, tawmkhat sukha leh ngai ziau, nupa vaidan bang hileh, nu le pa vaidan bang hileh utsak ziau cihte pawl, a lungsim lasak ziau cihte pawl, a tuksak ziahziah aw, a kapsak ziahziah aw, a utsak mahmah, a utsak ziahziah aw cih bangin ah dawi mangpa vangliatna, kha gilote nasepna tampi piang ta ahih manin, tua dawi mangpa vangliatna, kha gilote nasepna, mi gilo sa gilote nasepna, simmawhna, bawlsiatna, haksatna, gentheihna, liangvaihna, namcin tawh i kipelhkhiatna dingin Laipian Pasian angzuan ni. Laipian Pasian thu in dawite hawlkhia thei hi, dawite that thei hi. Mate, mi gilo, dawi mangpa sawltak, mi gilo sa gilote nang zo hi, nang thei hi, nawhkhia thei hi. Laipian Pasian min bel in i om nak leh zawh lah om lo, sep lah om lo, bawl lah om lo. Pasian mai en in nuntak sawm ni cih pen i mun pan hong zawn phapha ing. Tua hun laitakin ah ka nupa un ah hih bang thute ka hih laitakin ah kim le paam pan thu tampi hong luangin, mi tampi nong mu in ah, mihaipa aw cih bangin ah hong kiko in, mi gina lo bangin hong kiko. Hi mah taleh Pasian in kei lamah hong pangin ah, Pasian in ah bang ci hiam cih leh, lunghimawh kei in, na nuntakna kei ka om hi, hong ci. Mate, tua ahih manin ah, hih bang thute sungah haksatna, gentheihna tampi piangin, muhdah etsatna, haksatna tampi piang hi. Tua hi mah taleh Pasian in ah eite lamah hong pangin ah, Laipianpa pen dawite in ah bum le ai tawh na zol nuam uh. Laipianpa in bang na gen hiam cih leh, kei in Pasian teelpa, nang in na khem zo kei ding hi, a cih kammal om bangin, tua 2023, 2024 hun kikal a ka nupa kal uh a Pasian vangliatnate muh nading, theih nading, tel nading, zuih nading, zun nading, puah nading hun sungah haksatna tampi kim le paam panin ah hong kibuak ziahziah. Miksi in ah an a muh ciangah a bop ziahziah dana kei pen hong kibawm ziahziah mate, nek dinga, zol dinga, khem dinga, bawlsiat dinga hong kibawl ziahziah ci mai ni. Tua hun laitak bangci kei hiam cih leh hih Pasian kammal mah ka na bulphuh a, kei in Pasian teelpa, nang in na khem zo kei ding hi cih kammal zong ka na bulphuh mahmah hi. Tua banah paina zong ka na bulphuh mahmah a, paina i manphatna pen nungin Tulsa khawmpi ah zong, ULPP khawmpi ah 11 veina zong ka na gen ngei khin. Malaysia ka om hun sung unah paina ka zite ka tate hong tung inah, tua khit mundangah innsapin ka omsak kalin kei zong ka omna munah zu tawh sa tawh kidianah paina zat ding ka phawk mel kei a. Tua laitakinah ka mangah papi a gol mahmah khat, puankang a silh a gol mahmah khat hong inah, bang dinga paina tawh hong kipelh na hiam hong cih tak ciangah, tua ni a kipan nitak lup ding sim paina ka zanga, tu lamlam ciangin zong zingsang lam, zing le nitak paina ka zanga, innah ka om ciangin, sun kim lai-in zong ka om muanin zong Pasian paina mah ka na zang tangtang hi. Hih Pasian paina ka zatna tungtawnin Laipianpa zong paina a zat ciangin dam a, paina a zat ciangin vantung Pasian gam nuam tung a, paina a zat ciangin dawite zo a, paina a zat ciangin bum le aite, mi simmawh, mi bawlsiatnate zong na zo hi. Tua ahih mah bangin kei zong tua hunin Pasian in hong kitelkhiasak a, paina tawh bang hangin na kipel na hiam hong ci a kipanin paina ka na zang tawntung a, paina ka zatna tungtawn i paina i vangliatna zong ka hong gen beh nuam hi. USA ka tun ciangin hong lamkhak nuam tampi tak om inah, thu le la tampi om inah mate, ci mai ni, a tuamtuam gen nawn dah ni inah, USA ka tun ciang, Malaysia pan inah USA ka tun ciang inah hong lamkhak nuam, hong zol, hong khem nuam, hong bawlsia nuam tampi piang inah, ka paina zatna tungtawnin kuamah peuhmah in hong bawlsia zo loin, hong khem zo loin, hong zol zo lo uh hi. Pasian minthang ta hen, Pasian minthang ta hen, Pasian minthang ta hen. Pasian vangliatna, Pasian deihna in bang hiam cih pen i tel ding kul hi. Paina zang ding, laini zui ding, Pasian in i zuih ding thu siangthote hong pia hi. Citakin, um takpi in, muang takpi in, i beel takpi in Pasian ang i zuat a ahih leh kuamah in hong khaktan zo lo, kuamah in hong bawlsia zo lo, kuamah in hong khem zo lo, kuamah in hong zol zo lo ahihna thu pen teltakin keima tungtawnin Pasian in hong kilangkhiasak hi cih pen hong gen toto nuam ka hi hi.